Gusa twebwe Abarundi twari twarahumirije, ntitwamenya ivy'Imana yaduhaye. Uburundi n'igihugu kirimwo amazi menshi, kirimwo imvura nyinshi, kirimwo ivu rimera, kirimwo ubutare. Nuvuga yuko Imana yaraduhaye umutahe ukwiye kugira ngo kibe igihugu gitunze cyane. None rero, nk'uko twari twabimenyesheje, ubu turi mu nzira iroresha Uburundi ku gihugu giteye imbere. Nuvuga yuko tubanza twebwe nyene guhingura ivy'Imana yaduhaye, tukabanza gukoresha ibinyene Imana yaduhaye. None rero turashima ko yatwuguriye amaso, tukabona itunga twari dufise, kuko murazi yuko abanyamahanga, abakoroni, baraje barimba barigira, ntibigira batwibira iryo banga. Ndetse harabayeho n'Abarundi bimba bakaduhisha ivyo bashoye, amahera agahera hanze, ntiyigera agaruka ku gihugu. None ubu rero Imana yatwuguriye amaso turabona, turayishimiye cyane. Uno munsi ni ubugira kabiri ubutare bushotse ku mugaragaro. Gushora ku mugaragaro nico cerekana ko ari itunga ry'Abarundi bose. Nuvuga Uburundi burashoye, Uburundi burashoye, naho aba ari ishyirahamwe rinaka canke ari koperative naka yimvye, yimba ku izina ry'Abarundi, igashora ku izina ry'Abarundi. None rero no munsi ni vyiza cane kuko dushoye mbere ubutare bufise n'agaciro karushirije kuri burya twaheruka gushora, kuko harimwo coltan, harimwo cassitérite, harimwo wolframite. Ubwo butare rero tubushoye kugira ngo buramire Abarundi, kuko amahera azovamwo ni ya mahera y'agaciro amwe atuma tuja kugura ibintu hanze. Azoshika shike mw'ibanki nkuru y'igihugu, ko arico kigega c'igihugu, hanyuma Abarundi ivyo bagura tudiyafise ngaha baheze babigure. Mugabo ivyo dufise ngaha, nta kamaro ko kuja gusesagura ayo mahera ngo tuje kugura ivyo dufise ngaha. Nkaba ndiko ndabivuga, hari ibintu tuja kugura hanze kandi ngaha twari tuvyifitiye. Rero ku Barundi nuko bokanura. Ubu turabibonye, ubu dutanguye dukoresha intoki mu kwimba. Cyane cyane ndanezerejwe nuko ari bwa butare bumwe twavumbura mu Kirundo butari buzwi. Abenshi muribuka bavuze ngo ndi umunyakinyoma, ndabesha, ngo sivyo. None ubu baravyiboneye, ngayo amakamyo, ubwa mbere buratanguye gushoka. Ubwa mbere bari bavuze ngo turabesha, ariko ubu barabonye yuko ari vyo bishoboka. Abarundi rero bategere neza, uno munsi dutanguye twimbisha intoke, mugabo tuzokwimbura amahera avamwo nayo agura mu mashini, twimbisha amashini. Hanyuma ugira gatatu, barahejeje kumenyesha ko bamaze no kugura mu mashini amwe avangura coltan ikaja ukwayo, cassitérite ukwayo, kugira ngo dushore ubutare bw'inovu. Tuvuga tuti ngo ntibuvanze n'ubw'inovu, kuko kare bagira ngo batuguriye cassitérite, ugasanga harimwo coltan, ugasanga harimwo inzahabu. None urumva turatanguye aho tugura mu mashini yo gutandukanya kimwe kimwe cyose twaco. Mu nyuma hazotegera tuvuge tuti: mbega burya coltan ikorwamwo iki? Tuca tugikorera ngaha nyene, dushore ico abandi bakora bimwe byose. Rero ugenda ku ntambwe yavyo, kuko hariho abavuze ngo ni uruhombo, ngo Burundi buriko burahomba, ngo kubera ngo ushoye ngo ibintu bidahinguye. Je naciye mvuga nti: mbega burya ufise intete z'ibigori utagira urusyo, wari ukeneye kurya ifu? Mugabo none kutagira urusyo, uca ubura rya intete, hanyuma ugashora ko n'intete nkeyi, ugaheza ukagura rwa rusyo gushika bigenda neza. Natwe rero ntitwishinge muga nibajije ko ari shetani bishaka kuvuga ngo tubihebe dusonze, kuko twari dushonje. Mugabo ubu hariho ikigira gihinduke, Abarundi batanguye kwimbura wa murima wabo. Ikindi novuga, narabonye yuko umenga hariho abantu basimvye umutima, abo bari barigaruriye ubwo butare, bahora bwimba bagashora tutanazi nuko bashoye, amahera agahera hanze. Ubu rero nagira ndababwire yuko tugiye kugira amasezerano hagati y'amakoperative cyangwa amashyirahamwe yimba n'igihugu. Nibyo, hariho ibigoye, kubera twasanze ntiturapima nk'ubu ngo tumenye tuti: mbega dufise ubutare bungana iki bw'ubu bwoko? Bufise agaciro akahe, kugira tumenye amahera we wazanye, duce tubengere tuzogabura? Kuko urumva, igihugu kizanye ubutare, nawe wazanye amahera, ntibirakunda. Ubu abaza bose tubona umenga nabazana umutwe gusa wo kwimba. Ico gihe rero dushaka guhinyanyura amasezerano ku buryo leta ariyo iri kwirimba muga ikoresheje abantu, kuko leta erega ni twebwe nyene, n'Abarundi, n'abantu. Irashobora kwimba rero, tukarondera abahinga babishoboye, leta ikabakora.